meqqer, ulameɛna ur ɣ-yessunefk ara lweqt i wakken ad nesseɣzef deg-s. Tura ad nɛeddi ar weltma-tneɣ Samia Zerkfawi. Samia Zerkfawi d tayemmat n tlata yilmeẓyen, nutni daɣen s lḥerza-nsen. Tettɛici di Montréal azal n 15 iseggasen aya, u telha-d d ttrebga n warrac imecṭaḥ. Samia tekker-d, tufa-d yemma-s d taxeyyaṭ, tmeqqer-d akked ccɣel-agi, tella d ayen i yellan dima di tudert-is. Dɣa ula d nettat tetbeɛ abrid-agi, u d ayen i tt-yeɛnan ar ass-agi. Ladɣa Samia ass-agi ad ɣ-d-tini awal ɣef wamek i temhez tqendurt n Leqbayel deg zik armi d tura. Samia, ɣur-m ula d kemmini azal n 10 dqayeq. Tanemmirt. Ad bduɣ ad d-iniɣ azul. Bon, ur wulfeɣ ara heddreɣ di lmikru, donc ma squqweɣ ciṭuḥ d taṣṣara fell-i. Donc ad d-iniɣ tanemmirt qbel i les membres n CAM i d-ifkan afud akked azal akken ad d-hedreɣ f leqdic-inu. Yeɛni leqdic xas akken d amecṭuḥ, meɛna peut-être, yeɛni, je participe aussi avec la société-agi-nneɣ. Azal-is meqqer. Tanemmirt. Voilà, donc aql-aɣ akk di lɣerba, meɛna laṣel-nneɣ ur t-nettu ara. Donc kul yiwen ttwaliɣ akken qeddcen ukelli, qeddcen isem-is, Tamazɣa, la culture-nneɣ, kul yiwen acu ixeddem, wa yettaru, wa icennu, wa yesselmad tamaziɣt. Nekkini bɣiɣ daɣen ad ttekkiɣ akkagi, meɛna ur ssineɣ ara, yeɛni, ad ketbeɣ neɣ ad xedmeɣ lḥaǧa, nniɣ-as zemreɣ peut-être ad ttekkiɣ s tqendurt. Xaṭer akken tettwalim tura ass-agi, nelsa-d akk tiqendyar n Leqbayel. Donc, taqendurt-agi tesɛa azal-is. Tinna qui représente en quelque sorte les Kabyles. Nettwali leǧnas ukelli, kul ma neffeɣ dagi Montréal, qwan akk multiculturel, amek neẓra, nettwali Ihendiwen s llebsa-nsen, nettwali Icinwa s llebsa-nsen, nebɣa ula d nekkni ma neffeɣ akkagi sani kra nelsa taqendurt, ilaq ad ɣ-d-ɛeqlen d Leqbayel. Donc, nebɣa ad as-nefk, c'est-à-dire, azal-is dagi di Montréal. Donc, tayagi i bdiɣ, c'est-à-dire, xeddmeɣ-tt dagi. Ẓriɣ d akken zemren lɣaci ad tt-id-awin si Lezzayer et tout, mais même dagi nebɣa ad as-nefk azal-is. Donc, voilà, bɣiɣ ad hedreɣ cwiya ɣef tqendurt-agi. Bac akken qelbeɣ-d akken ciṭuḥ, yeɛni, ad ẓreɣ l'histoire n tqendurt et tout, ur d-ufiɣ ara, yeɛni, ad d-iniɣ ṣṣeḥ, ur d-ufiɣ ara grand chose. Balak wid yettarun ur urin ara akken ɣef l'histoire n tqendurt n Leqbayel et tout. Meɛna, ma nẓer akk tteswirat ukelli, liɣani n zik, akk tigellidin n zik, n Kahina, neɣ Lalla Faḍma n Sumer, neẓra taqendurt i ttlusunt, temxalaf ɣef tin i nettlusu ass-agi. Donc, jbed Rebbi, tinna d taqendurt tamezwarut ukelli n Leqbayel. Taqendurt-agi texdem akken kan f yiwen n ddil, texdem s taḍuṭ, teṭṭef kan di tuyat, s ixelxal, axellal d win n sufella. Ibzimen, voilà. Axellal, kul yiwen amek i s-yeqqar, d ṣṣeḥ. Kul yiwen amek i s-yeqqar, parce que daɣen rnu tasufella, llan wid i d-yeqqaren d axellal, axellal, meɛna daɣen llan wid i d-yeqqaren axellal d la couverture en quelque sorte. D aceṭṭiḍ. Mais tameṭṭut zik trennu-t. Bon, nekkini, akken i d-qellbeɣ ukelli, ur d-ufiɣ ara, akken i d-nniɣ, wid yuran fell-as, ufiɣ-d yiwen kan, un écrivain akken algérien, isem-is, rǧut, lqim waḍar. Isem-is Ɛebderreḥman Ḥaǧ Naṣer. Di tektabt-ines, isem-is Le Martingale algérien, ça reste à confirmer, yenna-d dakken taqendurt tamezwarut, yeɛni tagi nettlusu akka tura, d les sœurs blanches, les chrétiennes i tt-id-ixedmen, xaṭer ufant dakken taqendurt-nni, taksiwt-nni n zik, ur txaḍ ara, ṣafi ur teṣṣir ara le corps n tmeṭṭut. Donc, nutenti xaḍent-tt-id akken ciṭuḥ, mais teshel, c'est-à-dire, elle était simple. Meɛna tilawin-nneɣ ur tt-ǧǧint ara akkenni. Simmal rennunt-as, ssicbiḥent-tt, c'est-à-dire, chaque époque rennunt-as cwiya. Da, ma nwali akken tiqendyar i telsa jida, tin telsa yemma, tin tettlusu tura, mxallafent. Donc, bɣiɣ ad d-iniɣ d akken taqendurt telḥa di zzman. Kul lweqt amek i tt-nelsa. Donc, newweḍ tura almi tt-nettlusu, c'est-à-dire nbeddel-as ciṭuḥ udem, mais ur tt-nenɣi ara, nbeddel-as udem bac akken ad tkemmel ad tidir tqendurt-agi. Ad tt-lsent telmeẓyin-agi n tura. Aṭas i d-yeqqaren, mi bedduɣ akka ttxiḍiɣ ukelli, ma tzemreḍ ad txedmeḍ taqendurt, ad nizmir ad neffeɣ yis, nruḥ ɣer lxedma. Meɛna ad tesɛu ciṭuḥ udem-nni n tqendurt n Leqbayel, tasfift-nni neɣ ḥaǧa ad tt-id-tesbin. Donc, bɣiɣ ad d-iniɣ dakken on n'a pas déformé en quelque sorte la robe, on a gardé l'originalité-ines, mais on a essayé de la modifier. Nekk ferḥeɣ ma d-asent akken tilmeẓyin, bɣant ad lsent taqendurt n Leqbayel. Donc, voilà, ayagi bɣiɣ ad d-iniɣ ɣef tqendurt. Tanemmirt-nwen. Voilà. Ayen i d-nniɣ, peut-être ad tḥussem, ad twalim deg le défilé-nni ad d-présenter tout à l'heure. Nesya-d ad d-nejbed akken kul lǧiha, taqendurt à peu près qui la représente, jusqu'à la robe moderne, tagi nettlusu ass-agi. Ma yella nxuṣṣ ciṭuḥ daɣen d leqdic-nneɣ-agi, n défilé-agi-nneɣ, on est des débutants, on travaille avec les moyens de bord, donc nxeddem ayen nezmer kan. Tanemmirt-nwen.